ću mi njima invalide, pa nek se oni pari, znaš, a sam i okej. Znaš šta je onaj, ja sam njima rekao da je... A šta si, ne ispričaj mi sad. Pa imam ovaj invalidski plakat. Da ne plaćam ove parkinge po gradu. I kaže, na njima, ljudi, ja sam iznose, meni to hitno treba, kaže, nema nikakvih problema, vi ste svi invalidi, kaže, iz te zemlje, jel mi ne znamo kako u nakoj lijepoj zemlji da se zaratite, vi ste, kaže, invalidi u glavu. Evo vam, kaže, plakat.